Tere, mina olen Ivo. Selles videos räägin ma raha väljamaksest. Pakume maksekaardi, panga ülekande, Trustly ja e-rahakotiga raha väljamakseid. Kaardiga väljamaksel võtab ülekanne 1-3 tööpäeva. Trustly puhul võtab kaardiga väljamaksel ülekanne 1 tööpäeva. Panga ülekanne ja e-rahakoti väljamaksed toimuvad kohe. Enne väljavõtmistaotluse esitamist pead kõigepealt kogu oma esialgse sissemakse vähemalt 1 korra läbi mängima. Näiteks, kui maksad sisse 10 eurot, pead kogu selle 10 eurot kasiinos, spordis või pokkeris mängu panema, enne kui saad taotleda raha väljamakset. Raha väljavõtmiseks pead alati kasutama sama maksevahendit, millega sissemakse tegid. Kui sa ei saa raha välja võtta sama kaardiga, millega sissemakse tegid, pead raha välja võtma selle kaardiga ühendatud pangakontolt. Palun pea meeles, et võid kasutada ainult sulle endale kuuluvaid sinu nimel olevaid maksevahendeid. Kui tekis veel küsimusi või midagi ei aru saamatuks, siis võta julgelt meie live chatiga ühendust.